Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ ba mvuhˇmiˬ liꞈ henˇ leh k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ cawˬ le, น้องบาส k'oˆ le. But a ciˉ tuˬ hk'oˆ laˇ sheˍ, ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ la yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ henˇ chehˇ ve le. Hk'e te chi teˇ hkui yawˇ cawˇ yehˬ hpehˇ leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ, cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ moˍ hk'aw lo loꞈ la leh liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai awˬ vuiˬ g'a yuˬ. Chi teˇ maˬ chi henˇ shiˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ ba mvuhˇmiˬ chehˇ ve cawˬ maˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ tuˬ ve chi kaꞈ a yehˇ uiˍ ve le. Caˉ leh yawˇ chi 15 nyi k'o k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ. Hk'e te hk'awꞈ ha pa htaˇ k'o yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve le. 23 ha pa k'awꞈ ceh chehˇ tuˬ hk'e le, yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ tuˬ, bon lawˬ htaˇ yawˇ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ le. สวัสดีปีใหม่ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ sha cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ le. Chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ maˇ leh sheˍ le le. 26 nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ teˇ shiˉ k'o, hehˆ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve le. K'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ ha pa hk'aw บรรยากาศ hk'aw chehˇ a sheˍ naˉ le. K'o ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh jaˇ yoˬ. Chi hk'awꞈ suhˉ ve chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'e te cuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, htawꞈ caˇ leh maˇ geh bon ca lawˬ la ve chaw maˇ k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ ve chi ve online hk'aw bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui yehˬ ka awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ yuˬ peꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui ceh teˇ mehˆ cuˇ caˬ awˬ saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ lonˉ awˬ yaꞈ laˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui laꞈ shawˍ teˇ g'uiˬ yuˬ piˇ laˇ ve, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ca dawˇ nyi chaw ngaˬ huiˉ maˬ chaw, nawˬ hui aꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a, hk'a cawˇ haˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha le, 2025 hk'awꞈ nawˬ hui dawˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, laꞈ shawˍ yuˬ piˇ daꞈ le. Saˍ leuˉ leh hehˆ paˍ k'o hpu teˇ g'uiˬ shi teˇ g'uiˬ, shi caˆ teˇ g'uiˬ vuiˬ leh piˇ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve cawˬ taˍ ve hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ te leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo pehˬ laˇ piˇ laˇ ve naˉ ne le. Chi teˇ ha pa chaw awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ ha pa le, 2025 hk'awꞈ hpehꞈ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˇ leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui aꞈ henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˇ chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve k'oˆ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te le, liꞈ hkawˇ sheh k'ai paˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, awˬ lawn chi teˇ lawn hk'a geh henˇ shiˍ k'ai gaˇ. Awˬ lawn k'o chi ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ k'o teˇ yanˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui henˇ shiˍ hpehꞈ ve le. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'a kaˇ jaˇ le, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ dawˇ k'o nawˬ hui awˬ lawn hk'a cawˇ shiˍ yoˬ. Chi ve awˬ lawn chi awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ le, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ, G'uiˬsha geh laˬ leh ca tuˉ taˇ la ve, ngaˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ la k'o, G'uiˬsha geh laˬ leh bon ca lawˬ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'e te chehˇ ve chi hk'e le hk'e le te chehˇ ve k'oˆ maˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a ve le. G'uiˬsha caˉ leh k'awꞈ k'oˆ chaw, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nu ve Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi laˇ k'o, G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu chaw, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ ceh tiˉ k'oˆ a law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nu ve htaiˇ ve maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ ve ca nyi law k'o, Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve tanˇ tuˬ nyiˇ yanˍ mehˍ le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, te paˍ te ma leh yawˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e te yuˬ tawˆ k'o, ca cawˇ la ve, G'uiˬsha lehˬ Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ shiˍ hpehꞈ ve le. Te paˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma g'a cawˇ ve, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui te tawˆ la ve ceh tiˉ a yehˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te paˍ te ma G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ maˇ cawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yehˇ maˇ te ve leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, nawˬ nyi ma maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˇ k'o, maˇ cawˇ ve shawˍ ve mehˍ le. Leh ve keu laˇ k'o, nyiˇ yanˍ nyiˇ yanˍ g'a cawˇ ve, oˇ hk'e htaˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Naꞈ nyi hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te leh G'uiˬsha chi Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le. Chi ngaˬ hui na nyi hk'aw le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ca nyi k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ kaˍ nu ve awˬ taw g'a nyi leh tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ k'oˆ ma. Chi ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ paˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu shiˍ leh bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ chi Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 4 hk'aw g'a nyi ve, k'oˆ a ve, Aˍbeˍlaˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve cawˬ ve chaw, cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ suh peuˬ htawˇ, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ leh yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le k'o, yonˍ ve, yonˍ ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ maˬ henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o faith yaˇ ve le, Htaiˇ ve k'o ความเชื่อ. Yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a pa taw leh, ngaˬ hui te tawˆ la ve ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve maˇ htiˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ chehˇ k'oˆ ve, yonˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˆ hpiˆ tehˇ tehˆ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi ve shehˆ ceuˬ shehˆ yanˍ maˇ cawˬ maˇ biˇ k'o, yonˍ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve shehˆ yanˍ g'a cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw yonˍ ve k'oˆ chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Kaˇlaˇ hkawˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o yonˍ ve chi คำนาม k'oˆ le, noun, กริยา maˇ heˆ, verb maˇ heˆ. Yonˍ ve chi กริยา k'o verb k'o, Kaˇlaˇ k'o believe yehˇ ve, Htaiˇ k'o เชื่อ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh yonˍ ceh tiˉ teh ve le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chi teˇ maˬ chi คำนาม k'oˆ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi chi awˬ te htaꞈ kuˬ ve maˇ k'oˆ le, ceˇ maiˬ, ceˇ haiˇ, chi k'oˆ ve mehˉ kaꞈ mawˇ jehˬ, iˉ kaˆ, hpu, piˉ htawꞈ, chi k'oˆ ve, chi tawˇ hkawˇ chi hk'e le le. Awˬ te htaꞈ kuˬ k'o ceˇ maiˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui na g'a cawˬ, ceˇ maiˬ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ na teˇ taw cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ piˆ. Ceˇ maiˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui na g'a-oˬ naˉ, yonˍ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e le k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw g'aˇ va ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'aw awˬ ceuˬ hk'aw g'aˇ va ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'oˆ a chi yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve leh, mvuhˇ naw ma miˬguiˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Oˇ hk'e ceh mehˆ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ceh ceh tiˉ kaꞈ mehˆ, yawˇ co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw yonˍ ve k'oˆ k'oˆ ma. Yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ mehˆ heˆ. G'uiˬsha chi yawˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh teˇ ceuˬ le le yawˇ hpanˍ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ ta htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ gu teh taˍ laˇ peuˬ ve, chi ve chi yonˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ ceuˬ chi hk'aw g'aˇ va tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ va ceh tiˉ loˍ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a mehˍ. Chi tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, yonˍ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˬ g'a g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, G'uiˬsha hteˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ma. Ngaˬ hui shaˍ shiˍ k'o shaˍ na g'a k'o, shaˍ g'aˇ va g'a ve, shaˍ g'aˇ va k'o yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˉ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chi yawˇ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve, yawˇ htaꞈ maˇ te ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma chehˇ tcuh laˇ ve, dawˇ law kuiˬ g'a g'a shiˍ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ chi ve teˇ g'aˇ shiˍ la na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ va ve chi shaˍ cawˬ shaˍ maˇ la k'oˆ ma. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve leh, yawˇ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi chaw ngaˬ hui te g'a laˇ? Ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ ta te laˇ ve, ngaˬ hui chaw g'aˇ va ve ceh hpehꞈ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui awˬ ha chi teˇ maˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ bvuhꞈ nehˉ teh ve mawˬ tuˬ loˍ le. Awˬ ha chi teˇ maˬ chi tcuhˉ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ gaˇ ve chi, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va k'oˆ ma, yonˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a g'aˇ va ve, hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'a na g'a g'a shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hk'aˇ te ve ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ na g'a laˇ k'o ngaˬ hui shaˍ g'aˇ va g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va laˇ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'aw chehˇ chehˇ mehˍ hawˬ chehˇ ve. Chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la gaˇ ve nyi ma leh hpiˇ hpiˇ tehꞈ tehꞈ g'a te tawˆ la ve, chi ve k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ chaw chi nyiˇ yaꞈ chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ caˆ hk'aw DNA k'oˆ ve le chi ve chaw g'a cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh cawˬ leh Yeˍsuˆ maˇ cawˬ. Chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ mehˍ tcuhˉ kuiˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaˇ jaw leh Yeˍhoˆvaꞈ awˬ moˍ k'o, G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ จังหวัดเพชรบูรณ์ hk'aw teˇ moˍ cawˬ leh chi iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ pawˆ chi awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'a tuˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ piˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ, awˬ meh hk'aw maˇ piˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ baˆtiˆ piˇ ve, chi awˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hawˬ laˇ? Maˇ hawˬ. Tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e. Chi ve yoˬ ce, yonˍ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve hk'aw g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va cawˬ, g'a cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu chi teˇ taw, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn chaw, yawˇ G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve k'oˆ ce le. G'uiˬsha, Yeˍsuˆ nyiˇ yaꞈ hk'e te caˉ daꞈ ve yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ chi yawˇ G'uiˬsha tuˉ tanˇ chi yawˬ ehˉ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ tehꞈ shiˍ ve le. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi k'oꞈ e ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ tcuh laˬ haˉ. Hk'aˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'u tawˇ hpfuhˇ piˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hkeh yuˬ leh tiˇ pehˍ leh, shaˍ guiˬ k'u tawˇ hpfuhˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon leh Aˍbeˍlaˆ yawˇ yonˍ ve, yawˇ chi hk'e te tawˆ la ve, yawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ pa taw leh yawˇ te tawˆ la ve kaꞈ cawˇ ve leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 22 k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o, Aˍbeˍlaˆ chi yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ gu ve yawˇ yonˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ tan htaiˍ hk'awꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ yonˍ leh yawˇ te tawˆ la ve, chi ve yoˬ. Liꞈ hpu Aˍbeˍlaˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Yawˇ g'aˇ va naˉ, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va ve, Aˍbeˍlaˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi tawˍ ve Noˉaꞈ, Noˉaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ cawˬ chaꞈ chiˇ jaˇ leh G'uiˬsha te luˬ te shiˆ tuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ piˇ ve nawˬ haw loꞈ k'oꞈ te. Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi, hk'aˬ hk'e le, yawˇ iˉ haw loꞈ k'oꞈ te kuiˬ ve awˬ te chaw hk'aw hk'oˆ lo te k'oˆ ma, iˉ kaˆ htuꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ chaw maˇ ca dawˇ jawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ yawˇ g'aˇ va ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ naˉ, hk'e yawˇ te ve, haw loꞈ k'oꞈ kaꞈ te, ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ maˍ ve, haw loꞈ k'oꞈ hk'aw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a ma te ve le, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve. Chi ve chi yawˇ Noˉaꞈ hk'aˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ g'aˇ va ve, yonˍ ve. Chi Aˍbeˍlaˆ leh Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ mawˬ ve k'oˆ ma, maˇ hpaˆ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a, g'a cawˬ ve. Noˉaꞈ ceh tiˉ mehˆ, Aˍbraˍhanˍ ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, hk'aˬ kaꞈ teˇ te hk'aˬ kaꞈ k'ai tuˬ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'aˇ va awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'aˇ suh te ve leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ shuˍ ve yawˇ awˬ yaˇ paˍ kaꞈ tuˉ tanˇ piˇ haˆ ve nyi ma cawˬ ve. Chi ve chi ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Aˍbeˍlaˆ, Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ puˍ awˬ pi chi, chi ve chi mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ yonˍ ve, yonˍ ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui hpiˇ hpiˇ teˇ tehˆ g'a te tawˆ la k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ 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 k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ laˇ, ngaˬ hui te tawˆ la ve, ngaˬ hui cawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui cawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e te ngaˬ hui te tawˆ la cawˇ cawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ fuiˍ pehˍ maˇ g'a shiˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo teˇ keu leh te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha te piˇ tehꞈ awˉ chehˇ ve, yaw chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve yonˍ ve teˇ maˬ yaꞈ shawˉ naꞈ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi leh, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to ngaˬ hui a shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ce, hk'aˬ hk'e g'a gu g'a pa cawˇ ce le. Ngaˬ hui a yehˉ uiˍ a meh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ tuˬ, Aˍbeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ, 3800 hk'awꞈ, a leh laˬ 4000 hk'awꞈ yawˇ chehˇ taˍ ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ 2025 hk'awꞈ, ceuˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbeˍlaˆ chi yawˇ 3000 hk'awꞈ G'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ Meˍsiˉyaꞈ Yaˇ hpu G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve, yawˇ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law taˍ leh mawˬ k'ai ve naˉ, nyi k'ai ve naˉ, yonˍ ve naˉ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 2025 hk'awꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Aˍbeˍlaˆ hk'e le yonˍ ve g'a cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yonˍ chi hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ taˉ ve yawˇ te-a ve kanˉ laꞈ k'a hk'oˆ ngaˬ hui awˬ tan hk'aˬ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va g'a yonˍ ve k'oˆ ma. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'oꞈ-e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui te g'a laˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui g'aˇ va ceh hpehꞈ ve, chi yonˍ ve k'oˆ ve, ponˬ taˉ ve ceh teˇ meh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui yonˍ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yonˍ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi chi kawˇ jaw, G'uiˬsha kawˇ jaw hk'oˆ mui taˍ ve leh, ngaˬ hui awˬ tan kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui geh awˬ chehˇ shiˍ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve k'oˆ ma, g'a g'aˇ va ve, chi kaꞈ ceh teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ g'a yonˍ ve k'oˆ ma, g'a g'aˇ va ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Awˬ pa G'uiˬsha geh k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te-a ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a g'aˇ va ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ, g'a yonˍ ve G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh uˉ k'oˍ shiˍ leh, yawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ yawˇ te chehˇ ve, chi hk'e ceh teˇ meh ngaˬ hui chi hk'e te ve chaw, teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va k'oˆ ma, g'a yonˍ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yonˍ ve chaw ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te-a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ va ceh tiˉ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu yaꞈ htaˇ bon kuˬ hk'awˇ ngaˬ hui g'aw k'ai hk'a shuˍ shuˍ leh k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ. Yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Yonˍ ve chi G'uiˬsha, yonˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Awˬ chi hk'aw, chi hk'aw g'aˇ va leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ anˇ tuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, anˇ tuˬ te paˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha cawˬ anˇ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ anˇ tuˬ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e maˇ gu na cawˬ, yawˇ a loˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e tuˬ a loˍ cawˬ ve law k'o, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ kaꞈ chaw oˇ teˇ g'aˇ na-e la g'a ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ lawn k'o, gu na-e shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, bon lawˬ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ paˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ g'aꞈ te chehˇ cawˬ, Liꞈ hpu aꞈ hk'aˉ daꞈ a naˉ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Liꞈ hpu ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbeˍlaˆ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ te ve tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ awˬ tan htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ gu teh taˍ laˇ ve, yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hkuˇ hkanˍ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ k'oꞈ-e hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh teˇ nyi k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ nyi ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ, co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha geh hk'a geh g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ca te teˇ mehˆ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maw tawˆ la g'a k'oˆ ma. Aˍbeˍlaˆ hk'e le, Aˍbeˍlaˆ te ve tuˉ taˇ ve yaꞈ nyi teˇ co-e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ lawn chi g'a shiˍ chehˇ ve. Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, hk'e ngaˬ hui caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ yonˍ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ teˇ caˉ htaꞈ teˇ caˉ g'a shiˍ tcuh k'oˆ ma chi ve, chi G'uiˬsha ve a loˍ le. Caˉ leh 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui gu teh taˍ ve kanˉ hk'a, teˇ kanˉ hk'a le le, yonˍ ve teˇ maˬ cawˬ la piˇ. G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ve teˇ maˬ biˇ la piˇ. Chi hk'e te laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hk'a gu laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo nawˬ geh k'awꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw la leh, ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hk'aˬ suh leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ te taˍ laˇ peuˬ-oˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh teˇ nyi le le yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Leh teˇ nyi tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ g'a tuˬ, g'aˇ va g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.